võiks öelda diskrimineeritud seisundis või neil ei ole sugugi nii palju õigusi kui vene õigeusu kirikul ja neid kiusatakse ka vähemal rohkemal määral taga. Aga nüüd see seadus on toonud sellise huvitava paradoksi, kus Mari paganat soovivad võrdset õigust.
aga jah, paradoksaalsel kombel toetab kõnealane seaduskaugelt õigeusus traditsionaalsematki religiooni nimelt siis Mari paganlust. Venemaa Föderatsiooni kuuluvas Mari vabariigis elab venelaste kõrval umbes 500 000 marilast. Suur osa viimastest on võtnud omaks vene õigusu, kuid paljud täidavad endiselt vana paganusu kombe talitusi. Marimaal tegutseb üles.